بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer, bann ser, toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou nou kontign aprann so din, e nou bizin aprann din avek maqsad raisi, savedir avek rezon prinsipal, se pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Alor, nou bizin demann dwa Allah subhanahu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann dwa, اللهم إني أسألك فعل الخيرات. Si nou analiz sa dwa la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, nou model parfe, nou qudwa hasana, alor ki li ti pe dir? Li ti pe dir ki, اللهم إني أسألك فعل الخيرات. Li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Rabbul Alamin donn li tawfik pou li fer bon aksion. E dan dwa ki li finn ansegn Muad ibn Jabal, radiyallahu anhu, ki li dir, li dir apre sak namaz, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Alor, ki li demann Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn, أعني, ed mwa, على ذكرك, pou mo fer to zikr, وشكرك وحسن عبادتك. Savedir Allah subhanahu, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li ti pe demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki pou li fer dibien. Alor, nou osi nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski nou model parfe, se nou Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nou demann li dwa ki Rabbul Alamin donn nou tawfik pou nou met an pratik bann bon aksion, pou nou fer bann bon aksion e nou res lwin avek bann move aksion. E sa, li enn kiksoz ki toultan nou bizin kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Nou leson, sa leson ki nou pe fer, savedir li, dan merkredi, nou pa pou fer sa leson. Dan merkredi, nou pa pou fer sa leson la, nou pou fer nou leson, savedir lindi, mardi, zedi e samdi, dimans. Parski dan vandredi, nou koumans enn nouvo leson, kouma nou fer yer, se Mustalah al-Hadith, nou pe explik sians di hadith. Sa leson ki nou pe fer sink fwa par semenn la, se enn leson, nou apel li Al-Qudwa Al-Hasana, savedir le model parfe. Nou apel li le model parfe. Le model parfe, nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, e sa konsepsion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou model parfe, se enn konsepsion ki pena okenn jamaat kapav vini, li dir non, non, mwa mo pa dakor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam nou model parfe, mwa mo dir Ibn Taymiyyah nou model parfe. Pa kapav sa, pa existe sa. Ouswa nou pou vinn dir Harari nou model parfe, oubien nou pou vinn dir, sipa Imam Abu Hanifa, oubien Shafi'i, oubien Malik, oubien Ahmad, oubien Layth, oubien Daoud al-Zahiri, oubien Ibn Khuzaymah, oubien Imam Bukhari, oubien Imam Muslim. Non, non. Nou tou mousalman, nou dakor avek sa akida la. Nou tou nou akida lor la, ki zafer, ki sa akida la? Ki nou model parfe, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le problem isi, se kouma nou tradir sa? Le problem, se eski nou pe vreman adopte, nou pe dir, nou pe fer sa proklamasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nou model parfe? Se model parfe dan ki zafer? Model parfe dan ki zafer? Zis dan fer so eloz, madih, lor la, zis dan fer daroud. Ziska mem kan fer daroud, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou kouma fer daroud. Kouma fer daroud osi, inn ansegn nou. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah, umirna an nusalli alayka, fa kayfa nusalli alayk?" Nou finn gagn lord pou anvway salat lor twa, kouma nou pou anvway salat lor twa? Li dir, "Qulu." Nou pe dir model parfe. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam nou model parfe. Alor, dan sa leson ki nou fer zordi, se witiem sesion, mo pe terminn premie seksion azordi, inshallah, ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li nou model parfe dan etablir ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, dan anons linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, dan selebre louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, e nou finn gete kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran ek dan Sunna osi, nou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou dan Koran e atraver Sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou met bann baryer afin ki nou pa kas nou tawhid, nou iman an dot mo. Right. Alor, yer, dan leson avantier, savedir leson ki nou ti fer zedi, zedi nou finn explik kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sunna, inn fer nou pran prekosion pou nou protez nou iman, nou tawhid. Nou trouve, zot ekout leson la. Dan Sunna, dan Koran nou ti fini fer. Right la? E nou finn trouve kouma dan Koran nou ti trouve kouma ibadat ek dua se de mo ki mars ansam. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran, Allah inn ansegn nou ki dua se enn ibadat. E ibadat se dua. Right? Sa nou trouve. E nou trouv osi dan Sunna parey. Answit, nou finn trouve kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre ki li montre nou, li donn nou bann avertisman ki pou arive ki bann dimoun pou ena iman, answit pou perdi zot iman, kouma li finn dir dan hadith Ibn Hibban, ousa Al-Bazzar, dan Ibn Hibban e dan Al-Bazzar, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki li dir? Li dir, "أول من غير عهد إبراهيم." Dan Ibn Hibban e dan Bazzar, "أول من غير دين إسماعيل", selwi ki finn sanz din Ismail, savedir sa moushrik Quraysh Makka la, kan zot tawhid inn kase, zot fer erer dan zot tawhid, ki enn baz fondamantal dan Lislam. Premie baz fondamantal, se tawhidullah azza wa jal. Nou pa dir tawhid jamaat, nou dir tawhidullah azza wa jal, linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou ummat ki premie ki finn sanz din Ismail, se Amr ibn Luhay. Enn Arab ti dan lepok de zis avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, li introdwir lidolatri otour Kaaba. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, dan leson pase, nou trouve kouma li finn averti nou dan lexistans ankor Shaitan lamem ki ena sa, li finn predir pou nou, li finn ansegn nou, li finn montre nou, li finn donn nou informasion, li finn fer bann prediksion kot dan nou kominote pou ena bann dimoun ki pou etablir ibadat pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa nou ti fer semenn pase. Answit, nou finn montre kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn, li finn ferm laport, bann laport ki kapav amenn nou ver shirk. Nou pa kapav donn tou lexanp. Mo donn zot kelke lexanp zis pou montre ki nou model parfe Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, relatively avek tawhid. Relativman avek tawhid. Alor, nou finn trouve dan leson 7, leson 7, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ferm bann laport ki kapav amenn nou ver shirk. Alor, sa, seki nou ti trouve semenn pase. Azordi, aster, nou pou trouv kouma nou ti trouve lafwa pase, kouma Koran inn montre nou ki ibadat, dua, dua, ibadat. Sa nou trouve dan leson 6. Azordi, nou pou trouv dan Sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, hadith ki trouv dan Ibn Majah, Ibn Bashir, savedir Nu'man ibn Bashir, radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inn dir, "إن الدعاء هو العبادة." Sa se parol Habib sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa ki nou fini tom dakor, ummat an antie lemond, ki dua li enn ibadat, savedir sa dua la, nou pa kapav asosie personn dan sa dua la avek Allah subhanahu wa ta'ala, ni nou kapav diriz sa dua la ver lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, e bann moushrik Quraysh Makka, sa fer la 100em fwa nou pe dir sa, kan zot ti lor bato, zot viv sa realite pou diriz zot dua, pou diriz zot istighatha, zot sekour zis ver Allah, kan Koran dir, "فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين", kan zot mont lor bato, دعوا الله, zot fer dua avek Allah, zot demann Allah sekour akoz bann gran vag, bann lezot ayat Koran, kouma dan soura Younous pe dir, ki kan zot trouv bann gran vag pe vinn ver zot, kouma enn gro, gro lonbraz nwar, ki zot fer, zot rod sekour zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se moushrik Quraysh Makka. E enn fwa ki zot vinn ater, فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون, zot re al ver Lat, Manat, Uzza, zot 360 idol. Me seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir bann Quraysh Makka, sa zafer ki zot pe fer lor bato la, nek aplik li dan toulezour zot lavi. Diriz zot dua direkteman, mukhlisina lahu ddin. Dan Soura Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, وإذا فعلوا فاحشة قالوا إن الله، وإذا فعلوا فاحشة. Ki moushrik Quraysh Makka, kan zot lor bato, ki zot dir, دعوا الله مخلصين له الدين. Ayat la, alor, sa li kler. Dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv dan Ibn Majah, li finn dir ki إن الدعاء هو العبادة, an verite, dua, se ibada. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem dan sa hadith la, li lir ayat Koran ki nou explike lor siziem sesion, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Zot Rab finn dir, Soura 40, verse 60, demann mwa dua, أستجب لكم, invok mwa, rod sekour avek mwa, أستجب لكم, mo reponn zot dua. Right la? Dan At-Tamhid, enn liv de Ibn Abdul Barr, se enn explikasion de Muwatta Imam Malik. Imam Malik, rahmatullah alayh, se sa imam ki parmi kat imam de fiqh la, me li ti osi enn muhaddith, li ekrir liv Muwatta, se Muwatta, enn liv hadith de Imam Malik. Dan so Muwatta, se Ibn Abdul Barr, li explik Muwatta, li dir, أفضل العبادة, li pe dir ki Yahya ibn Kathir inn dir. Ibn Abdul Barr pe dir ki Yahya ibn Kathir inn dir, أفضل العبادة كلها الدعاء. Meyer ibadat, se dua. Right la? Enn lot tabi'in dir, Urwa dir, أنه كان, so papa, li pe dir so papa, أنه, ki so papa, كان يواظب على حزبه من الدعاء كما يواظب على حزبه من القرآن. Get sa lespri de sa tabi'in la, ki ve dir, ki mo papa, li ti abitie fer so bann dua ki, par exanp, ena dua kan leve, ena dua kan fini fer swalat, ena dua kan sorti, ena dua kan rantre, ena dua dan moman difikilte, li ti pe fer toulezour so bann dua, li ti ena so wird, so wird, ve dir so kantite dua, parey kouma li ti ena so kantite wird pou li lir Koran. E Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ki li dir, alim parmi sahaba radiyallahu anhu, li dir, لكل شيء ثمرة وثمرة الصلاة الدعاء. Tou kiksoz ena fri. Kan nou fer kiksoz, ena so fri. Li dir fri de swalat, se dua. Savedir nou konpran ki dua, se ibadat. Right? Parski kifer nou pe bizin explik dua ibadat, afin ki nou diriz sa ibadat la zis ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor sa, se enn form de ibadat, dua. Enn lot form de ibadat ki ena dan sunna, enn hadis trouv dan Tirmidhi. Enn lot form de ibadat, dayer bann sahaba mem, radiyallahu anhum ajma'in, zot pa'nn persevwar ki, kan pe dir ibadat, pa pe dir namaz, roza, haj, zakat, tousala. Ekout bien. Alor, nou ekout sa hadis la. Adi ibn Hatim, radiyallahu anhu, se enn sahabi ki ti enn Nasrani, answit li finn aksepte Lislam. Li dir, أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب. Li dir, mo finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan mo likou ena enn lasenn an krwa, ena lakrwa an or. Rasoul sallam dir, يا عدي، اطرح عنك هذا الوثن. Tir sa, zet sa wathan. Al-wathan, mo ti dir, al-wathan, se ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Li kapav pie, li kapav lakaz, apel li wathan. Par kont, sanam, se zis idol. Right? Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir li zet sa lakrwa la, Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ki li dir, وسمعته يقرأ في سورة براءة. براءة. Mo finn tann Rasoul pe lir ayat Koran. Ki ayat Koran li dir? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini donn li sa instriksion la, li lir sa ayat Koran la. Right? Answit, ki li dir? Rasoul sallam pe dir, قال أما, bon, ena enn lot riwayat kot Adi li diskit ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, be nou pa ti adopte zot kom nou Rab, nou, nou pa ti fer zot ibadat, nou. Right? قال أما إنهم لم يكونوا يعبدونهم. Rasoul sallam pe explike, li pe reponn dan enn hadis, li dir ki Adi, li poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa ti pe fer ibadat bann la, nou. Savedir, li pa'nn konpran ki ibadat ena plizier kalite ibadat. Dan leson ki Sheikh Imtiaz pe fer, li fini explik sa, si mo pa fer erer, bann anwa al-ibadat. Ekout bien, gade. Rasoul sallam dir, إنهم لم يكونوا يعبدونهم. Bann la pa ti pe fer namaz pou zot, pa ti pe gard roza akoz bann la. Non, ki'nn arive, be ki kalite ibadat bann la ti pe fer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولكنهم كانوا إذا أحلوا لهم شيئا استحلوه." Kan sa bann pret ek sa bann mwann la, ayat Koran 9:31, kot Allah pe dir, bann Nasara ek bann Yahoud, zot adopte zot pret ek zot mwann kom Rab. Kom Rab isi ki ve dir, kom lezislater. Kom lezislater. Alor, kan bann la fer lezislasion pou zot, savedir bann la dir sa halal, sa haram. Si Allah dir, marye halal, marye, dizon, get kouma dan la Tunisie, enn dimoun, li gagn drwa, kan li fini marye enn, li kapav gagn, li gard enn metres. Li ena so metres, li fer zina, me li pa gagn drwa marye li. Alor, sa gouvernman la ki li fer la, enn kiksoz ki Allah inn fer halal, li fer vinn haram. Si bann dimoun, zot agree avek sa desizion la, oubien bann la fer enn kiksoz ki haram vinn halal, kouma par exanp dan Dubai, ki bann la inn fer, bann la inn fer lavant de lalkol vinn halal. E lalkol, se pa zis bwar lalkol ki haram, non. Vann lalkol osi halal. Aster ena enn lezislasion dan sistem de komers de sa pei la, kot laba li legaliz lavant de lalkol. Right la. Si bann dimoun, aster si enn dimoun pe fer biznes, li enn mousalman, li satisfe avek sa lalwa la, e li dakor avek sa lalwa la, e anplis li pe fer biznes akoz sistem komers pe donn li sa permision la, si arive zot dakor avek sa lezislasion, fer halal vinn haram, oubien haram vinn halal, savedir zot adopte sa bann sistem la, oubien sa dimoun la, oubien sa alim la, oubien sa lotorite la, oubien sa lerwa la, kom Rab min dounillah. Li la? Alor, Rasoul, kisannla ki pe explik sa la? Sa explikasion mo pe donn zot an kreol la, se nou Rasoul ki pe dir, "إذا حرموا عليهم شيئا حرموه." Si sa bann lezislater la, zot fer kiksoz ki halal vinn haram, bann dimoun la adopte sa e zot aksepte sa. Dan Sunan al-Kubra avek Mu'jam al-Kabir li Tabarani, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فتلك عبادتهم لهم." Alor, dan sa fason la, bann la inn fer ibadat pou sa bann lezislater, bann pret, bann mwann, bann lotorite, bann lerwa, bann sistem. Kisannla ki pe explik sa form de ibadat la, se nou Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Hudhayfa radiyallahu anhu, bann la dir li koumsa, "Ya Hudhayfa, to trouv sa ayat Koran, اتخذوا أحبارهم la?" Bann dimoun pe poz Hudhayfa radiyallahu anhu kestion. Eski to trouv sa ayat Koran kot Allah pe dir dan Surat Tawba, ki bann Yahoud, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله, ki bann Yahoud ek bann Nasara inn adopte zot pret ek zot mwann kom kwa? Kom Rab. Hudhayfa ki dir, "أما إنهم لم يكونوا يصومون لهم ولا يصلون لهم." Zot pa ti pe fer namaz pou sa bann dimoun la, ni zot ti pe gard roza pou sa bann dimoun la. "ولكنهم كانوا إذا أحلوا لهم شيئا استحلوه، وإذا حرموا عليهم شيئا أحله الله لهم حرموه. فتلك كانت ربوبيتهم." Letan sa sahaba la inn poz li kestion, be nou pa'nn fer ibadat pou nou pret ek nou mwann. Rasoul sallam inn explik sa faset de ibadat ki sa sahaba la pa'nn konpran. Inn dir kan bann la ti pe fer kiksoz halal vinn haram, zot adopte sa desizion la, e kan bann la ti pe fer kiksoz haram osi vinn halal, oubien halal vinn haram, zot adopte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn dir ki sa se ibadat pou sa bann pret ek sa bann mwann la. Donk sa se enn lot form de ibadat ki dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e limem li pe explik nou sa la, li pa tafsir sa, se pa alim ki pe dir sa, non, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou dir ki Hudhayfa radiyallahu anhu, li dir enn zafer tre, tre inportan. Mo pou lir, li dir, "إنهم لم يكونوا يصومون لهم ولا يصلون لهم ولكنهم كانوا إذا أحلوا." Alor, ki li dir? Li dir, bann la pa ti pe fer roukou, sijda pou sa bann pret ek sa bann mwann la. Non, kan bann la ti pe fer haram vinn halal, zot adopte li, kan bann la fer halal vinn haram, zot adopte li. Alor, ki Hudhayfa dir, terminn so explikasion, li dir, si sa bann pret ek mwann la ti pou dir bann dimoun fer nou ibadat, bann la pa ti pou fer ibadat zot. Azordi ki'nn arive, mem sistem. Kan bann dimoun pe demann dua avek enn lot apart Allah subhanahu, nou pa pe koz tawassoul, fer atansion. Tawassoul vedir demann dua avek Allah, pas par intermedier. Sa se enn lot masla. Nou pe dir kan nou pe demann dua avek enn lot apart Allah subhanahu, ninport ki kiksoz ki ete, ninport kisannla ki ete. Sa ki nou pe koze la. Fer atansion. Alor, ki'nn arive de nos jours, nou pe rod, kan nou pe demann dua avek enn lot apart Allah, nou dir apel sa tawassoul. Nou pe rod servi enn lot nom, parski kan nou pou dir nou pe demann dua avek enn lot apart Allah, savedir nou pe fer ibadat pou enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Kler la? E isi, sahaba la ki dir, si sa bann pret ek sa bann mwann la ti pou dir dimoun fer nou ibadat, zame bann la pou dir, kifer, kouma nou kapav fer ibadat pou zot? Nou pa pou fer ibadat pou zot. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn montre ki, li montre ki dan sa lobeisans total ki nou donn enn sistem, enn kelkenn, kot kan li pe fer halal, haram, nou aksepte sa osi apel sa ibadat. Enn lot form de ibadat ki ena dan Koran direkteman, se nou lintansion. Nou lintansion, se ibadat. Dan soura Hud, alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan ayat nimero 15 avek 16, "من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون." Ki ve dir sa ayat Koran la? Selwi ki, par so aksion ki li pe fer, li pe rod lavi dan dounia e so bann anbelisman, savedir li pa pe viv lor later pou li gagn axirat, li pa pe viv lor later pou Allah satisfe avek li, li pa pe viv lor later pou li etablir so ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala e atann rekonpans zis avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki li pe fer? Ki li pe fer? Li, seki li pe fer, li pe fer sa pou li gagn dounia e bann anbelisman ki ena dan dounia. Allah subhanahu wa ta'ala, "وهم فيها لا يبخسون." Alor ki pou arive? "نوف إليهم أعمالهم فيها." Allah pou donn li seki li pe rode. San okenn mankman. Seki li dimande, li pou gagn tou koumsa. Selman dan axirat, "ليس لهم في الآخرة إلا النار." Jahannam tousel li pou gagn dan axirat, parski dan dounia, to'nn travay pou gagn dounia, nou donn twa dounia. "وحبط ما صنعوا." Alor, ki inn arive, bann aksion ki zot inn fer dan dounia, tou inn ale, "وباطل ما كانوا يعملون." E Allah subhanahu wa ta'ala inn rezet tou sa bann aksion ki zot inn fer dan dounia. Right? Sa osi, parski lintansion, se enn ibadat. E sa lintansion la, li bizin zis pou Allah. Samem ki vedir la ilaha illallah. Rezet tou, zis Allah, vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala, e nou finn explike bann ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki linn fer, linn dir Rasoul, dir, "قل إني أمرت أن أكون أول، قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين، وأمرت لأن أكون أول المسلمين." Nou finn explike dan bann leson presedan. Dakor? Lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala enn ibadat. Me nou pa kapav kontan nou mama, nou papa, nou madam, nou misie, nou zanfan, nou biznes, nou lakaz, nou dezir, nou nafs, nou hawa, hein? Nou hawa, nou dezir, nou larzan, nou dounia, nou travay. Nou pa kapav pli kontan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, dan Koran, Allah dir, "ومن الناس," soura 2, "ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا." Ena bann dimoun inn adopte bann egalite a Allah subhanahu wa ta'ala. Andadan, se bann egalite. "يحبونهم كحب الله." Zot kontan sa bann, ena de explikasion sa ayat la, sa bout la. Zot kontan sa bann egalite ki zot pran avek Allah, kouma zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Me zot bizin kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pe kontan bann andad, kouma zot kontan Allah. Sa se enn explikasion. Enn lot explikasion dir, dan tafsir At-Tabari, li dir zot pe kontan zot bann egalite, kouma zot pe krwar ki nou, nou pe kontan, kouma dir, nou dir, nou met enn tanperatir. Mo kontan mo bann sef, mo bann lotorite, ki pe fer halal vinn haram, ou sa haram vinn halal, oubien mo bann idol, mo pe kontan li tanperatir 90. Parski bann mousalman, bann moumin kontan Allah 90. Savedir li pe dir, "يحبونهم كحب المؤمنين لله سبحانه وتعالى." Kouma dir, parey kouma bann mouminin, zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala 90, 100%, li osi li kontan so bann egalite 100%. Me zame li pa pou kapav fer sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran pe dir, "ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا." Zot finn adopte bann egalite a Allah, e zot kontan sa bann egalite la, kouma bann mouminin kontan. Zot pe rod met sa lamour la parey. Nou, nou lamour pou nou bann egalite, zot lamour parey. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين آمنوا," bann ki ena iman, "أشد حبا لله," zot lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, li vreman pli for. Kler? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, mo'nn donn zot kelke form de ibadat, e nou, dan hadith ki ena konsernan lamour pou Allah, ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, e sa bann ibadat la bizin diriz zis ver Allah subhanahu wa ta'ala. Pou nou terminn sa premie cluster, sa premie seksion de qudwa hasana avek tawhid, nou pou terminn li par bann hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, si nou prezerv nou linisite d'Allah, nou tawhidullah azza wa jal, Nou pa fer kouma Quraysh Makka, ti bann ti zanfan Ismail, answit zot adopte ibadat pou enn lot apar Allah, zot vinn moushrik. Si nou pa fer koumsa, nou resi prezerv nou iman, si nou resi prezerv nou iman, nou prezerv nou la ilaha illallah, nou prezerv nou tawhid, get bann benefis ki Allah subhanahu wa ta'ala inn garde pou nou. Jabir radiyallahu anhu dir enn hadis dan Muslim, li dir, "Ata an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rajulun." Enn dimoun vinn kot Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li dir, faqal, "Ya Rasulallah, mal mujibatan?" Oh, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ki le de inperatif? Ki vedir inperatif, mujibatan, ki kan mo fer sa, mo pou gagn sa. Si mo fer sa, mo pou gagn sa. Ki sa de inperatif la, sa? Kan fer sa, gagn sa la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannah." Selwi ki mor, li pa'nn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dakhala al-jannah, li rant dan jannah. "Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar." Pi sa lansegnman la, nou Rasul sallam pe donn sa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer bizin dir nou selwi ki mor e li pa fer shirk? Parski deza dan listwar insan, deza dan so bann granparan, limem Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bann moushrik Quraysh Makka, Abu Lahab, Abu Jahl, sete bann dimoun ki ti lor din de Ismail alayhis salam, answit zot adopte lidolatri. Alor ki Rasul sallam pe dir nou, nou, ou sa, azordi zour, zot pa pe trouve ki bann dimoun pe adopte bann sistem, kan pe dir halal, haram, ek haram, halal, pe aksepte tou, okontrer, pe defann sa kalite sistem la. Alor isi, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki li mor e li pa'nn fer shirk avek Allah, li gagn jannah. Enn hadis. Deziem hadis, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir Muaz radiyallahu anhu. Muaz pe dir, "Ana radifun Nabi sallallahu alayhi wa sallam," faqal. Mo ti, radif vedir Rasul sallallahu alayhi wa sallam ansam avek mwa, right la. Me nou pe al ansam, ansam. Ansam, ansam. Faqala, "Ya Muaz." Rasul dir, "Ya Muaz." Muaz dir, "Labbayk wa sa'dayk." Li reponn lapel de Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir trwa fwa. Li dir, "Ya Muaz, hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad?" Eski to kone ki haq ki Allah ena lor bann serviter? Muaz dir, "La, mo pa kone." Rasul sallam dir, "Haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Ki drwa ki Allah ena lor nou, ki nou etabli ibadat zis pou Allah e nou pa fer shirk avek Allah. Answit, nou mars enn tigit, enpe letan. Rasul redir, "Ya Muaz." "Ya Muaz, labbayk wa sa'dayk." Muaz reponn, "Ya Rasulallah, wi, ki to pe dir? Labbayk, mo reponn to lapel. Hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah?" E to kone ki drwa ki enn serviter ena kot Allah? Ki drwa? Li dir, "Idha fa'alu dhalik," si arive zot etabli ibadat pou Allah e zot pa'nn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, "alla yu'adhibahum," sa se drwa, rezilta ki enn serviter pou gagne kot Allah, se kan li pa'nn fer shirk avek Allah, li fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li pa'nn fer shirk avek Allah, alor Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pini li. Hadis dan Bukhari. Rasul sallam dir, "Atani Jibril," Jibril vinn kot mwa. "Fabashsharani." Dan tou bann hadis la, ki zot trouve la? Mor pa fer shirk. Vinn kot Allah, me pa'nn fer shirk. Gagn jannat e gagn, nou pou gagn ki pou gagn ankor. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Atani Jibril, fabashsharani," Jibril vinn ver mwa, li donn mwa bon nouvel. Hadis dan Bukhari. "Annahu man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannah." Ki bon nouvel ki Jibril donn Rasul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki mor e li pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, tou form de shirk, li rant dan jannat, dakhala al-jannah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo dir Jibril, "Wa in saraq, wa in zana," mem si li kokin, oubien li fer zina, Rasulullah, Jibril alayhi salam, li dir li, "Wa in saraq, wa in zana," mem si arive li kokin, oubien li fer zina, me li pa finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki pou arive, li pou gagn jannat. Kler la? Right. Hadith, katriem hadith, dan Sahih Muslim. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir dan long hadith, "Wa man laqiyani," li dir ki Allah finn dir, hadith qudsi. Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Man laqiyani bi qurabil ardi khati'a." Savedir si enn dimoun, li finn vinn kot Allah subhanahu wa ta'ala, e grander ki later ete, oter ki later ete, grander ki later ete, li ena sa kantite pese la. Li ena kot Allah subhanahu wa ta'ala. "La yushriku bi shay'a," Allah pe koze. E li pa finn fer shirk avek mwa, "laqaytuhu bimithliha maghfira," e li pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala ena mem kantite pardon ki sa kantite pese ki ena. Hadis dan Sahih Muslim. Kondision, ki kondision? لا يشرك بي شيئا, li pa fer shirk avek mwa. Katriem, dernie hadith pou azordi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith ki zot tann boukou fwa dan Sahih Muslim, dan Bukhari, ena li, لكل نبي دعوة مستجابة. Sak nabi ena enn dua spesial ki Allah inn garde pou zot, nou kapav dir enn joker ki Allah pou aksepte sa dua. Dayer, Rasoul so dua, Allah ti pe aksepte. Me selman isi, se enn dua spesial. Rasoul sallam pe dir dan Sahih Muslim, فتعجل كل نبي دعوته. Tou bann anbiya alayhimus salam inn fini servi zot dua. وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. E mwa, mo'nn prezerv mo dua, mo'nn rezerv mo dua pou mo servi li, pou mo fer shafaat pou mo ummat zour qiyama. Right? Answit, hadis la fini la? Non, li pa fini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kisannla ki pou gagn sa shafaat la, kisannla ki pou benefisie avek sa dua de shafaat la, فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا. Kisannla ki pou benefisie mo shafaat zour qiyama, zour hashar, kisannla, من مات من أمتي, selwi ki mor dan mo ummat, لا يشرك بالله شيئا, e li pa finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie parti, seksion nou leson, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn model parfe avek tawhidullah azza wa jal. Nou finn trouv depi dan Quran e nou finn osi trouv depi dan sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Rabbul Alamin protez nou kont tou bann kalite tribilasion, bann fitna ki nou pe trouve, ki nou pa pe trouve. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم ارفع عنا البلاء, ki Allah subhanahu wa ta'ala elev sa bala la lor limanite. Pa lev bala lor limanite pou nou zwir dan dunia, nou lev bala dan limanite pou nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou al masjid, pou nou fer Ramadan kouma bizin. Pou nou fer Ramadan kouma bizin. Pou sa nou pou ankor, nou pa pe ankor konpran ki se deziem fwa dan lespas enn an ki sa bala la pe desann lor nou. Hein? Mo dir zot, ena enn Koran lor la, sa dan Sourat Tawba, dernie paz. Sourat Tawba, dernie paz, Allah pe dir, أولا يرون أنهم, ekout ayat Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki li pe dir, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu dir, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرة ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu dir, أولا يرون, eski, because Koran la so bann ayat pe desann lor bann munafikin. Nou pa pe dir nou, nou munafik, nou pa pe dir sa. Selman ibra, leson ki ena dan sa ayat la ki Allah pe dir, أولا يرون, eski bann la pa finn trouve, أنهم, ki bann la, يفتنون في كل عام, sak lane, zot et teste, مرة أو مرتين، مرة أو مرتين، ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Ni zot fer tawba, e ni zot reflesi, ni zot rapel. Mo pa pe konpran ki nou pe atann ankor, bann frer. Mo pa pe konpran, kouma dir, be, kouma dir, ki nou le ankor? Alor, kouma dir, nou abitie, me dan enn moman de bala osi, nou pa pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, nou demann dua avek Allah subhanahu, اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا رب العالمين أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارفع عنا البلاء والربا والفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.